Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk polè, termasuk polè ko termasuk ka golonganna mustahadhah. Nèka dârâna orèng binè' sè ta' dâpa' omor 9 taon samporna. Dârâna na'-kana', nah, sè ghi' ta' cokop omor haid. Bân dârâna orèng binè' sè dâpa' omor 62 taon, dalam kurung orèng pegghâ' pangarebbhân dâri haid. Bân ta' pernah ngalamè haid sama sakalè. Polè bân dârâ sè kalowar amarghâ alahèrraghiyâ. Termasuk dâri mustahadhah. Tapè ka'dinto mustahadhah sè fasad. Nèka dârâna orèng binè' sè ta' cokop omor 9 taon, dârâna na'-kana', ten ghi' ta' dâpa' omorra haid. Polè dârâna orèng binè' sè seppo, dârâna emba. Sè emba tersebut la ampon omor 62 taon ka attas, bân selama sabellunna, selama odi'na, emba ghellâ' ta' ngalamè haid sama sakalè. Bân polè tamaso' fasad jhughâ atau mustahadhah nèka, dârâna orèng binè' sè kalowar karna ngalahèrraghiyâ. Kan orèng dhing lahèr ka'dissa' kalowar dârâ sabellunna, dârâ lè selalu lendir. Lè ka'dissa' nyama fasad atau mustahadhah. Manabi atemmo kalabân haid, asambhung, maksodda atemmo nèka asambhung. Ghi mon ada jedanya, ada masa sucinya, sabellunna ghânèka ghi' ta' nyama asambhung. Berarti sè ada haid sè budi fasad. Pas nifas samarèna pèssèna na'-kana'an. Conto saompamana haid 5 arè sebelum melahirkan, ampet 2 arè. Socè 2 arè terros pas mau melahirkan, la nèka ta' nyama asambhung. Karna sè nyama asambhung nèka langsung tadâ' socè, tadâ' pèssèna soccèna sama sekali. Sekali.